Gorontalo diterjang angin kencang. Ranting pohon tutupi jalan kota. Berikut informasi selengkapnya. Gorontalo diterjang angin kencang. Ranting pohon tutupi jalan kota. Akibat angin kencang, ranting pohon besar jatuh hingga tutupi jalan kota Gorontalo pada Selasa 11 Februari 2025. Pohon yang tumbang ini berada tepat di depan kantor Bawaslu Provinsi Gorontalo dan rumah adat Dulohupa, Jalan Ahmad Najamuddin, Kelurahan Himbau 2, Kecamatan Kota Selatan, Kota Gorontalo, Provinsi Gorontalo. Tumbangnya pohon ini disebabkan angin kencang yang terjadi sekitar pukul 13.50 waktu Indonesia Tengah. Sejumlah jalan yang ditumbuhi perpohonan besar rawan dilewati. Tak hanya di Jalan Ahmad Najamuddin, kondisi seperti ini juga bisa terpantau di sejumlah lokasi. Seperti pantauan Tribun Gorontalo.com di Jalan Jenderal Sudirman, puluhan pengendara roda 2 bahkan sempat menepi. Tak hanya pohon tumbang, ranting-ranting kecil dan dedaunan mengotori sepanjang jalan. Aktivitas masyarakat di luar ruangan sempat terhenti. Mereka terlihat berkerumunan di bahu-bahu jalan. Kondisi angin kencang ini bahkan terjadi sampai saat ini. Masyarakat yang beraktivitas di sekitar lokasi yang rawan pohon tumbang diharapkan agar lebih berhati-hati. Angin kencang ini disertai dengan langit mendung di bagian utara dan selatan. Baik Tribuners, tayangan tersebut sekaligus menutup perjumpaan kita pada berita populer malam hari ini. Jangan lupa untuk selalu menyaksikan berita populer di channel YouTube dan Facebook Tribun Gorontalo. Dan bersama saya Minarti Mansombo dan para kru yang bertugas pada malam hari ini pamit undur diri. Terima kasih dan sampai. Tribun X sekarang menghadirkan lokal menjadi Indonesia.